Ngingathanda nje ukuchaza kafishane ngelivesi lesilifunze ngelisonto la Ezra chapter 4 verse 4 to 5 egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Abekhuluma egameni likaJesu lombhalo. Ngidawucela ulifunze make Dlamini sizabe sesiyangena kuya namuhla egameni likaJesu. Ngicela nje ulifunze kafishane. Ezra chapter 4 verse 4 to 5. Ngicela ulilalele kahle egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Liphakanyisiwe eYeswini eqaleni nangaphansi Liphakanyisiwe, Hallelujah. Ezra chapter 4 verse number 4. Sihloko sithi labaphambene kwakhiwa kabusha kwelithempeli. Wathi tonke tivele kubomakhelwane babo taqala kujabhisa, taqala kubajabhisa nekubesabisa ngekwabo. Hallelujah. Nawe ifundza le ndzaba egameni likaJesu kwakhe wakhiwa ithempeli lelisha. Nawe nawufisa kusondzela kuNkulunkulu usindziswe. Kuba netintfo letithusako naletikusabisako kutsi ungaqali. Hallelujah. Ungaqali. Haleluya. Uyababona yini ukuthi lalabasindziswe bahambaphi? Namhla ngifuna kutokukhuthaza ukuthi noma ngabe uhamba kuphi, noma ngabe ubhekene nasiphi isimo, ungayekeli kukhonta uNkulunkulu ngoba lokho kutakha kabusha empilweni. Ungayekeli ukuhlanganyela ngoba lokho kutakha kabusha empilweni. Kuthiwa egameni likaJesu sitha nasifuna kumelana nempilo yakho siyabamema nabomakhelwane kutokwesabisa kutokujabhisa awuqhubeke Nkosi. Badizela letinye tiphatsimandla tembuso kutsi Kunebantu labadizelwako badizelwa impilo yakho yekuthi kube njani make Dlamini tente njani tikugongole. Kutsi tiyigongone yonkhe imitamo yekwakha. Kutsi tikugongonye kuze wena ungavusi ngisho inhloko noma sowufuna kuthandaza ungathandazeki. Why ngikufundzele namhla emini? Ngifuna kukunika i-assurance kutsi noma ngabe kunebantfu labadizelwe Badizelwa kutogongonya impilo yakho. Ngicela uphikelele. Uyaphileka kaNkulunkulu. Kunempilo yadlula phakade. Noma ngabe kunebantu lababhadale timali letihle, babhadalela ukuthi abantu abakho bangaqhubeki, nempilo yakho ingaqhubeki. But namhla siye khona, akunandzaba ukuthi babhadale bomalini kuze. Noma wehluleke kukhonta inkosi egameni likaJesu, but ukunike assurance namhlanje. Hallelujah. Yemangale uphahla lakhilike ayekele kuthandaza. Kube kunebantu labaphuma bangena babhadalela impilo yakho, babhadale imali lenhle. Abashilo uNkulunkulu athi wotani kimi, nilethe mahhala, nidle mahhala ngomthombo, ngoba khona mina. Hallelujah. Hallelujah. Cela wathi kusukela namuhla ukuthi lolo kwenteka la empilweni yakho kungenteka kube kunebantu ababhadele. Babhadalela impilo yakho. Kuthi lona utawuthola lo msebenzi. But nakawuthola utawusebenza inyanga yinye kuphela. Namhla sitowutshela sitha kuthi asinamandla etikwethu. Egameni likaJesu. Sitha besingaqondi. Besithi sicedzile ngawe kanti uNkulunkulu uyaqala. Utawusebenzisa uNkulunkulu nakusele empilweni yakho. Khona lokusele. Sitha besithethe konke. Kunemimangaliso kulokusele. Egameni likaJesu. Kuna Daniel abake chapter 4 verse 14. Egameni likaJesu. Nangabe leli gama liphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba, ngubani longamelana nawo? Ngoba sibita leli gama lelinemandla lelikuphila. Amen. Daniel 4 verse 14 na 15 egameni likaJesu. Hallelujah. Daniel chapter 4 verse number 14. Samemeta ngelivi lelikhulu sathi, sijube leso sihlahla, uqothe emagala aso, phundla emacembe aso, usakade tithelo taso. Tilwane letingaphansi kwaso atibaleke, netinyoni letisemagaleni aso tindize tisuke kuso. Hallelujah. Hallelujah. Siyayati le ndzaba lena egameni likaJesu. Hallelujah. Umbono lona waNebuchadnezzar egameni likaJesu. Emva kwekuba egameni likaJesu afake Daniela emgodzini wetingonyama. Hallelujah. Hallelujah. So ubona umbono egameni likaJesu. Hallelujah. Lo mbono uthi akujutshwe leso sihlahla. Kuxoxwe nemagala aso. Phundlwe nemacembe aso. Kusakateke ngisho tithelo taso. Ngalamanye amagama uNkulunkulu uyakhuluma namhle emini. Ukhuluma ngemuntu losaphundlekile. Hallelujah. Sekujutshwe konke egameni likaJesu. Netithelo taleso sihlahla setisakatiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa letilwane letingaphansi kwaso setibalekile netinyoni letisemagaleni aso setindizile tasuka. Uthini uNkulunkulu kithi? Khuluma nemuntu losalahlekelwe ngokonke egameni likaJesu. But sekalahlekelwe ngokonke egameni likaJesu ngoba sitha sicela kweba nekubulala nekubhubhisa egameni likaJesu. Sona sesithi sicedzile but kukhona lokusele empilweni yakho lokakhona kusukuma ngakho, kukhona lokusele empilweni yakho lokungakuvetela imiracle namhle emini egameni likaJesu. Awufunze make Dlamini no verse 15. Hallelujah. Kodwa siphuti saso netimphandze taso kuboshwe ngensimbi nangelithusi. Usale emhlabathini etshanini besiganga. Usale emhlabathini. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu kushiyele esikhundla kuko konke lesokuhambile kwebiwe isitha empilweni yakho. Uthi ngikushiyele isiphundu. Kulesiphundu kunemiracle yakho. Egameni likaJesu. Angeke uze understand but utawu understand sisaqhubeka. Egameni likaJesu. Akunandzaba noloku kulahlekele noma ngabe bekubuhlungu kangakanani kuthi kukulahlekele but sikhona siphundu esingakwenta uphile. Kukhona lokwehluka kwesiphundu egameni likaJesu. likaJesu. Uthi nawubuka lamathambo asengahlangana yini, kukhona yini leqamile ngalelithenjana lelincane lonalo egameni likaJesu. uNkulunkulu sengakumangalisa egameni likaJesu kunesiphuni losele naso. Haleluya. Hezekiya bekasele namathambo odwa kulesigodi egameni likaJesu. Kwakude lebekuphila kulesigodi, konke kwakufile egameni likaJesu, but uNkulunkulu waNkulunkulu egameni likaJesu wabona ukuthi Hezekiya ngimshiye kanye nami, usabambelele kimi egameni likaJesu. Lesigodi semathamba sikameni wangikhohlwa, wabe seyakhumbula ukuthi ukhona uMenti wako konke egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Wathi abantu kuwe Nkosi, lokusho ukuthi ithemba belisekhona. Khuluma nemuntu namhle mina egameni likaJesu kuthi noma sengilahlela konke ejakukhona uNkulunkulu lakushiye nako, ukushiye nesiphuti ekubonakala ngathi ngeke uhlume lutho, but uNkulunkulu waNkulunkulu esiphutini uyahlumisa egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uthi wowenza unqobe enoma ulingwa alo Jesu akasoze Kubuhlungu ukuthi kunento lokulahlekela, but lokho sekunako kunemali egameni likaJesu. Le praise lonayo egameni likaJesu iyamjabhisa Sathane. Le joy lonayo noma sokulahlekelwe konke, sitha siyajabha egameni likaJesu. Lolu thando lonalo noma sowulahlekelwe konke, sitha siyajabha egameni likaJesu. Kukhona losele nawo. Haleluya, haleluya, haleluya. Lendumiso nawuyiphakamisa uyisa kumzala wetinsuku egameni likaJesu, bese uyehla yena ehlele kule problem lonayo, ayisolve ngendlela yakhe. Kukhona losele nayo, ngatilanduleli. Haleluya. Lolosele nako kunemandla, yiko lokutawuvela lotawuveta imiracle empilweni yakho. Haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Yiko athi lomhlabeleli, thina sibonga igazi silevana, sibonga igazi, sibonga igazi. Haleluya. Thina sibonga igazi, sibonga igazi, sibonga igazi. Lamadvodza lanjengaboJobe labatawuma egameni likaJesu ngaloko uNkulunkulu labashiyelako egameni likaJesu. Kuthiwa ngalinye ilanga egameni likaJesu. God. Egameni likaJesu. Hallelujah. Siba Jobe bekasele nalo ukuthemba kukholwa uNkulunkulu. Egameni likaJesu akazange ajike ithawula. Egameni likaJesu wathi ngiyawuhlala. Egameni likaJesu enqabeni leJesu noma sekuhambe konke angani kukhona la kushiya nako uNkulunkulu. Hallelujah. Langeke avume nacho. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa wona umtimba waJobe wangothoka wamila kilonza egameni likaJesu kepha wabe solwabambelele funa ukuthini kuwe noma ngabe impilo yakho ithengiwe ibhadalelwe iceliwe egameni likaJesu ngiyisa nayindvodza lenjengaJobe lengesatshiswa lutho lengethuswa lutho egameni likaJesu yayibelokhu imile njalo egameni likaJesu nokumkakhe sekamguqukela samelana naye kodwa wathi leli themba lami lona ngitawenyuka nalo ikhele thubiswe ngiyati nangithubisa lo mzala wetinsuku tawungenelela angalungakhele umthangala egameni likaJesu sitha nasibhidlita lo mthangala lona uNkulunkulu wakha lo mthangala empilweni yakho sitha sinamandla athi thina sibonga igazi sibonga igazi sibonga Owakwamnikisa iJobe namhlabeni. Uthi mina ubaphelela noma sengishayiwe egameni likaJesu. Ufakaza Pawula ngaleli langa wathi siyashaywa zonke egameni likaJesu. Kepha nephathi lethu lentiwa libalisha ngaso sonke isikhathi egameni likaJesu. Ngalesikhathi kudumisa uNkulunkulu titho ticakene sitha siba frustrated. That's right. Sithi kanti kungenephi ngoba bengithi ngiqedile ngaye kanti siphundisisele kukhona uNkulunkulu langishiye nawo nawusebenzisa bona ungangetibongo egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Ngeke ngisayiphasisha kude nokungangisabisa ngoba lelithemba lakhe likusimakathe ufanana nensaba yaseSiyoni langeke adanyadanise selele siphuthu. Hallelujah. Hallelujah. Kepha kulesiphuthu kunemangaliso wami nawusebenzisa sona. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Abanye uNkulunkulu nakakhuluma naGidiyoni uthi 7 verse 7 egameni likaJesu wathi Gidiyoni egameni likaJesu hamba ukhulu nesive sami kukaMidiyani egameni likaJesu waqhubeka wathi mnciphisele abangene ethestini egameni likaJesu nabaya kulephi nabayobhekana nemaMidiyani. Gidiyoni wabona wathi inombolo iyacipha ungakhathatheki ngekuncipha kwetintfo takho egameni likaJesu utawuqoba nganaba lonabo. Amen. Hallelujah. Praise God. Kuthiwa kwesani inombolo lencane khuluma nemuntu egameni likaJesu uthi sebangishiyile nebangani bami bangishiyile egameni likaJesu wenteke mabomu akhe uNkulunkulu ngoba kunempi yemaMidiyani akudzingeki isicuku but dzingeka inombolo lencane egameni likaJesu uyakuphumlela uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. But ikhona la kushiya nawo. Hallelujah. Hallelujah. Akakushiyi wedwa uNkulunkulu. Yeah. Ngiyakuva mina uyaqinisela uthi ngiselengedwa egameni likaJesu. Sudilingela egameni likaJesu kunempi lobhekene nayo. Kuthiwa wakhuluma uNkulunkulu uGideon wathi ngithi hamba ngalawo mandla egameni likaJesu. Ngoba uNkulunkulu besumnike amandla. Oh, yes. Noma sakuphulele letinye tintfo Praise God. empilweni yakho. Hallelujah. Bekungakathi ukuthi uhambe nato sewubhekana nemaMidiyani. Yeah. Kunetintfo letidabuhoyo empilweni yakho. Kunethini wena hlelile lesikhuni losele naso empilweni yakho sekulahleke konke egameni likaJesu. Utawubeleka dabule ngesibusiso takho. Wakho nimsajobe. Isa uyasika. Ngiyabethemba. Uyayati indlela. Athi utangihola ngeliso bese uyangisekela. Futhi ngizomethemba njalo. Ngoba uyayazi indlela uzongihola Hayi, kukhona losele nakho. Oh, yes. Egameni likaJesu. Kukhona losele nakho. Jesus. Egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Wayebuta kuSamson lentaba. Lapho egameni likaJesu walahlekelwa ivision yakhe. Walahlekelwa ukukhululeka kwakhe. Walahlekelwa egameni likaJesu maphupho akhe. Egameni likaJesu. Kanti akati ukuthi kukhona lasele nakho. Kusetulu enhlokweni. Inkonzo iphelile. Emaphupho aseyavela. Ehluma aseyavela impendulo. Ngoba konke kuqala enhloko. Egameni likaJesu. Sitha besithi sicedzile. Kanti asikacedzi Samson. Kukhona noswele. Siphumile isikhathi. Uyaphuma manje. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sitha besisicedzile manje. Emaphupho akho ayaphuma manje. Ivision yakho iyavela. Egameni likaJesu. Kukhona lokusele. Lokuyawuletha impilo yakho. Egameni likaJesu. Nawuphaphaza injabulo. Ubute tholo. Hallelujah. Ngizobethemba njalo. Haleluya, siphela uzongihola ngezo angisekeli mina ezulwini olanda ngilonge phakathi wangethula umthwalo wangishiya. Samuel chapter 30 verse 13, egameni likaJesu. Sive ukuthi kwentekani egameni likaJesu. UDavide ngalelinye ilanga, egameni likaJesu, khona losele nawo egameni likaJesu. Sebenzisa kona egameni likaJesu. Kunemile yakho egameni likaJesu. Haleluya. First Samuel 30 verse 13. First Samuel chapter 30 verse number 13. Sihloko sithi kubhujiswa kwama-Amaleki kuDavide. Davide wabuta wathi, "Wakabani wena? Wekuhlazaphi?" Wathi, "NgingumGibhithe, ngisigcili salomunye um-Amaleki. Lo mnumzane wami ungishiye lapha. Nangicala ungishiye lapha nangicala ukugula kulamalanga lamathathu lendlulile. Besihlasele iningizimu yamaKerete nalelive lakaJuda kanye neningizimu yelive lakaKalebe. Sashisa leSikilagu." Davide wabuta wathi, "Usengayisa yini kubo labathumbu?" Haleluya, haleluya. Uyayibona le ndzaba. Davide bekabuye emphini, wakhandza konke kwakhe kuthunjiwe, kanti kukhona umGibhithe losele lowasala gula egameni likaJesu. Wase uyabuta uNkulunkulu Davide ngalenye ilanga, wathi, "Ngabalandzela yini?" Angathi nekuthi utakuthatha yiphi direction. Wavela umGibhithe lowasala nakagula. Kuba nentfo uNkulunkulu lakushiya nayo nekubona kutakugada. Kuthiwa nguye kanye lomGibhithe lowasala, wasala agula, kanti uNkulunkulu abefuna kube nomuntu kuzate ukhona kulayela Davide ukuthi la kuthunjwe khona konke kwakhe kukuphi egameni likaJesu. Haleluya. Kukhona losele nawo. Haleluya, haleluya. Uthi, "Ngizomethemba njalo." Angobuya yaziphela uzongihola ngezo angisekeli mina ezulwini olanda ngibonge phakade wangethula umthwalo wangishiya. Haleluya. Khona losele nawo. Ungaba ngumuntu egameni likaJesu, ngaba idumiso egameni likaJesu, ngaba ngumthandazo noma sekulahleke konke, sikhona sifuthi egameni likaJesu. Ukhona lokutakuvuma mangaliso wakho usengahluma kulesiphuni lesenzelelekile egameni likaJesu. Sebenzisa kona. Haleluya. Asesive Moses, Exodus chapter 9 verse 8, egameni likaJesu. Ngizomethemba njalo angobuya yazivela uzongihola ngezo angisekeli mina ezulwini olanda ngibonge phakade wangethula umthwalo wangishiya. Angati ukuthi yini lebeyikushisa empilweni egameni likaJesu. Wasala kuwumlotha. Uthi uNkulunkulu thatha lo mlotha. Qupha lo mlotha ngesandla. Uphakamisele uNkulunkulu egameni likaJesu. Emazulu abeselungiselele. Amandla ebehlelwe sitha ngempilo yakho. Egameni likaJesu. Kuthi sitha sinamandla etikwakho. Egameni likaJesu. Ngenteka kube le worship yakho bese ikulotha. Kungenteka kube nokukhona kwakho bese kukulotha. Egameni likaJesu singasondzele uNkulunkulu. Egameni likaJesu. Uthi ungawuqupha nangesandla. Usengalementa nakuleli Egameni likaJesu. Emazulu besayehla eva levumiso ngoba soyijike kuye uNkulunkulu. Le problem lebe ilethwe sitha empilweni yakho. Egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu unelungelo lekuyikhupha ngesandla le problem lobhekene nayo uyiphakamisele kuNkulunkulu egameni likaJesu. Kuthiwa lana egameni likaJesu wafunze kancane make Dlamini. Uthi kwentekani emva kokuba Mose akhuphe ngesandla lomlotha egameni likaJesu. Haleluya, verse 9. Lomlotha utawuba njengeluthuli lolucolisakele usibekele lonke live laseGibhithe. Bese kuthi lapho ufika khona uvete emathuba lakhamisile emitimbeni yebantfu neyetilwane. Beke uNkulunkulu abekhuluma naMoses la ngenxa yaFaro bebekangafuni ukukhulula abantwana baka-Israyeli egameni likaJesu. Ngoba la usesimeni sitha sicisha indumiso, sicishe konke egameni likaJesu. Kepha nawukhupha lendumiso bese ikulotha empilweni yakho uyiphakamisele uNkulunkulu, titha takho liyajabhiswa egameni likaJesu. Kuthiwa esiveni saseGibhithe kwavela tilondza nemathuba angani akusiwe ukuphindzisela, uNkulunkulu uyaphindzisela egameni likaJesu. Kwakho kuphakamisa indumiso uyiphakamisele uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba sitha nasithi siyabhubhisa, sibhubhisa yonke into ibe kumlotha. Egameni likaJesu ube bede lutho empilweni, but ukhona uNkulunkulu lothi namhla usenelungelo lokuthi naku lokhu kumlotha empilweni yakho uthi Nkosi ngiphakamisa izandla ngithi uyingcwele egameni likaJesu. Haleluya. Uthi ngiphakamisa izandla sithi uyingcwele. Khona kubuhlungu kungilahlekele, but lesikhuni lenginaso sinemandla. Eyi Nkosi yami, egameni likaJesu. Lesikhuni lenginaso sinemandla egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Qhubeka manje. Konke lokhu lokulahlekelele kuyoba lide kakhulu nasekucathaniswa naloku bewungakunikwa uNkulunkulu. Nasekucathaniswa nakunaku uNkulunkulu afuna ukukunika kona. Nakuhlekile egameni likaJesu. Lokhu lokukulahlekile kulide lelide. Akunenzaba ukuthi walahlekelwa ngumsebenzi, walahlekelwa imali, walahlekelwa abantwana, walahlekelwa amabhizinisi. Lokhu lokukulahlekile kulide lelide. Kunento losele nayo. Lesikhuni losele naso sinemandla egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Funa kuthini wena mhlengile. Lokhu lokukulahlekele kulide lelide. Kunanaku uNkulunkulu latakuniketa kona namuhla. Wayibuta Jobe lendzaba egameni likaJesu kuthi uNkulunkulu wavuma naye wathi sekavumile wangavumi ukuthi sitha sithathe konke ngoba uNkulunkulu kuba khona lakushiyela kona egameni likaJesu kuze usebenzise kona utewukhona kuphila utewemukela i-double portion lesikhuni losele naso sine-double portion yayo lesikhuni losele naso egameni likaJesu sikuvumele ama-opportunities kunama-double opportunities lesikhuni losele naso sitakuvulela iminyango. Hallelujah. Hallelujah. Kuna-breakthrough yakho egameni likaJesu. Angati ukuthi ulahlekelwe yini, angati ukuthi yini yakho leyasha yaze yangqonqa wathula ngisho chorus empilweni yakho, wathula umthanda.